Tobat, tobat. Akhirnya tekan yokan ning Jogja. Mangkat rong dino, rong wengi. Tekan yokan ning Jogja. Aduh. Aduh. Kontrakane yo kotor kayak ini, kenapa kesel aku. Aduh, aduh. Tanggal 1 bulan November. Kenal kamu di pasar malam. Jegege mengayang-ngayang. Naik kena tiange, melayang-layang, kena tiange, melayang-layang. Hei, Cuk, ke mana aja kamu? Udah 2 minggu gak kelihatan. Lah, kan kowe suruh aku balik kampung. Piye toh? Oh iya ya. Gak nang soal. Bantu nang bersih-bersih, cepet. Ya, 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 ya. Sekedap ya. 2 hours later. Duh. Di bocah yang banget. Salin kok. Weh, jan iki. Jan resik-resik malah turu. Weh. Ayo resik-resik malah turu. Kagak dulu, aku ni capek. Nak tiduk bentar dulu yo. Capek nian aku. Idup dak lah polos medem doang jak kuliah. Lepeh saget ni de cak tu doang gaen dene. Ai, kau ni ndak tahu apa? Wong kuliah ni banyak tugasnyo. Bukannya lemak kuliah ni, sarut nian, oh. Bukan cak kau budak SMA, katik tugas, masih lemak kau ni. Belum bae kau ngerasokan kuliah, jingoklah bae. Men kau lah sudah kuliah, rasokan apa yang aku rasokan. Kau ni. Bangke de.